Аџьынџьтәылатә еибашьра ду заб далаӡыз. Лара дназлоу ԥшьҩык ахшара аиаҭымра абла иҭаԥшыз, аԥсҭазаара аҟыба-ӡыба цәгьа зхызгаз, Ҷлоу ақыҭа, Аимара ҳабла ииз, Кәтол Ҭомышь аҭаацәара иалалаз, Адлеиаа рҭаца, Џьапуаԥҳа Галина Таиа-иԥҳа ҳара ҳхаан аҟны. Кәтол Ҭомышь ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Аимара усҟан ибзиан иҟан, еиҵаҭәы иҟан ауаа. 41-й азын ашкол ахь сцеит, первый класс. Игәырӷьан адунеи, сгарҭа рма уаҩ шыҟаз, аибашьра мцацәа аҟалан, абас зегь наҳхганы иргеит. Саб рыцҳа Баҭым иқәшәеит. Убра дыҟан, дыҟанаҵ ашәҟәы иҩуан. Сан рыцҳа уи дыӷәӷәагәышьан, усҟан амч лыман, ларгьы акы даҵамхеит, аколхоз ахьгьы дахьӡон, ҳаргьы ҳалбон, аҷкәынцәагьы илыцхраақәаз аҿарақәа аҟан, зегь ргеит уи, зхы иахәоз аӡә днармыжьит, Џьопуа Нестор, Алиоша иаб. Убри деиҳабны крихыҵуа дҳаман, иҷкәын аиҵбгьы дмаҷын даҵанакуам. Убырҭ зегь еидгыланы иҳацхраауан. Ҳа ҳнаҩсгьы еибацәа аҟамзи, урҭгьы ирыцхраауан аҿарацәа. Ԥшьҩык ахшара шәыҟан шәара, аиеи, усума? Аиеи, дара иҟаз аҿарақәа ҳацхраагәышьон. Агьылан абас, аколхоз ахь умнеир ҟалозма? Уахьгьы дцон сан. Шәан илыжәлаз? Дарышԥҳа. Аиеи, рыцҳа, сан усҟан дтәан ларгьы зынӡа. Сабгьы 16 шықәса иаргьы шихыҵуаз, ларгьы убыс ишҿарацәаз еидибагалеит. Ҳаргьы иаразнак ҳааиқәыԥсаны ҳааин, зегь ҳашхәыҷқәаз. Убас даҳхганы дыргеит, аха хьымӡӷ ҳадмыргеит, рыцҳа, аҿарацәа рҳәаргьы, лара лҳәаргьы. Шәаб дыхнымҳәӡеит, усоума? Ааи, саб дыхнымҳәӡеит, абыржәы ааигәоуп дахьжәызгьы анеилаҳкааз. Ианҳаҳаз, аха убра сцама сара, гәҭыхас исымоуп сашьа иԥсы ҭазар шьҭа, ипамиатгьы иргылахьан, аха абаҟоу. Дыжуп ҳәа абашәаҳҳаи? Крым дыжуп ҳәа ишәҟәы ааит, убра абыржәы ааигәоуп ианҳаҳаз. Абраҟа иахьаауаз иахьеилыркааз убра ирҳәоит. Сан дызааӡаз лмамида, уаҩ длымамкәа уахь ианыԥсы даарган, уигьы аҩны дҳаман. Ҳара ԥшьҩык ахәыҷқәа ҳаҟан, сани саби ыҟан, ани мама лмамидагьы аҩны дҳаман, убарҭ ҳаҟан. Сан рыцҳа хаҵамԥҳәыс еиԥш дахагылан, абри аколхоз ахьгьы, уахьгьы дахьӡон. Нестор Џьапуа, ажәлар еицырдыруаз Алиоша иаб, убри бригадирс дыҟан, убри диваргылан диман. Убриаҟара амчгьы лыман, алшарагьы лыман. Аҿарацәа зегь лара лҟны ааира ргәаԥхон, избанзар, лҿабзшьагь хаан. Сара сакәын рыцҳа зегь иреиҳабыз. Абас, хар ҳамамызт, ҳаԥсыртә ҳҟамлаӡеит, амлакра акаамеҭ ыҟамзи усҟан. Амлакра хырзаман ыҟан, аха убригь даара иаҳнымԥшӡеит. Саб иеидигалақәазгьы даара иҳахәеит. Нас уи ашьҭахь даара аамҭа бааԥс ҳахьӡаз еиҳарак асолдаҭ ааганы иқәрыжьит, иҭарыжьит Аимара. Иааргеит, аха уи абас ипылыпылуа бнаԥшыр абри аџьар ыҟоуп џьыбшьон, ус ирацәаҩны иааргеит. Казармақәа дыргылоит, ашколқәа ҭадырцәит, ашкол ыҟан, рыцҳа, изакәи ашкол хәыҷқәак ыҟан, рынақәа, конторак, ани ари, аскладқәа зегьы инадыркны, зегь ҭарцәны иҩнарҵеит. Санду дымгәаҟуази, рыцҳа, лыҷкәынцәа арра иаамзи. Сыҷкәынцәа акы ирхозар ҳәа лведрақәа рҭәны ашәыр апатә-мыпатә иҭаҵаны иналгон, дгәарҭеит нас: «Бабушка, арахь бааи, арахь бааи!» Бабушка ҳәа илԥылан, рыцҳа, деимырхха илкыз зегь лымырхуан, даара ҳгәаҟит убри. Агәашә аҟны иааиуан, рыцҳа, кушать надо, ничего нету, да, вам тоже. Ҳара ҳшыхәыҷқәаз рымбеи, у вас дети много, не мешаем ҳәагьы ҳәа ус рҳәон, рыцҳа. Ада убри даара игәаҟраны иҟан, аиашазы, аума рхыргеит. Уи акрыфараҵәҟьа нас урҭ дара рхәы рыман, аха ирҭахымзи, рыцҳа, ашәыр ақәыр. Убри анаҩсан, аибацәа, абра совхоз, чаи совхоз ҳәа иҟамзи, убра ирырҭон ача. Очередла иҟан уи. Убра ача рырҭон, ианцоз аҳәсеибацәа ҳа ҳҿы иҟаз зегьы ааибадырны ицон. Аха уа ацара закәызоуп ибҳәаша. Амариакцәа ракәын иҟаз. Арҭ ҿарацәамзи, иҳәсоуп, аха ҿарацәан зегьы. Ишәон. Ашьы зшьыз илакьысӡомызт дара. ашәқәа ҭыҟҟаны, алахькәыршақәа шьҭырхуан инеиуан, алагалак абас рылахь иакәыршан инеиуан, нас ирԥырхагаӡамызт. Убыс убрантәи ачаи аҵалан иааргон. 25 чахроума аӡәы, 20-роума рырҭон, исгәалашәом, убри зегьы рҟәаҟәа иқәыжьны, рҟәаҟәа иқәыжьны, еидарала аимара иаргон, заҟа километр бжьаз дариа. Ҷлоунӡа быжьба бжьан, асовхоз аҟынӡагь заҟа бжьаз. Убыс игәаҟуан. Очамчыра аԥш рырҭон 30 кьыла ишлапҟьаз. Убри анрырҭалак, убри рпны иааргон. Ианыҿдырпуаз аԥшыцқәа икаԥсоз аурысцәа еимакны инибарҵон. Аԥшхәынҵәа еимакны еибабҟон. Сан рыцҳа, добренько аамеҭ, ацә ҟаҵаны лыԥш иахыхны зегь абас ирылҵон. Ай, дай бог вам здоровья, какая ты добрая женщина, рҳәон рыцҳа. Убыс егьырҭгьы ирырҭозар акәхарын, убыс ирхыргеит, убыс. Аи, ишухумгар иҟои. Ҳара ахәыҷқәа ашкол ахь ҳцон. Сара усҟан 41-й сцеит, егьи сашьа 42-й дцеит, саҳәшьеиҵбы, зегьы ҳаиҵбыз уигьы, егьи ашықәсаан дцеит. Абас ишыҟаз, хәышықәса еибашьуан. Уаанӡа, хәышықәсанӡа арҭ саҳәшьа, ани аԥшьбатәи саҳәшьа дычмазаҩын сара, Мцофа анышәахә. Лхы дзахәаӡомызт, уи дбатәын. Сан аколхоз ахь дымнеир ҟалашьа амаӡам. Сара Ҷлоу саан сҭалеит фба рҟын. Қырҭқәа ыҟамзи усҟан, қырҭқәа рхаан фба рҿы сыштәаз, арҭ ахәыҷқәа ашкол иҭыҵыр, сара, нас, урҭ аҵара рҵааит, сара ахәыҷы дызбалап сҳәан, сан аколхоз ахь лцара ԥысымкит, лмыцхәрасгьы шьҭа сдухеит, хәыҷык ду, лмыцхәрасгьы са сыргалон. Дрыцҳашьан, егьи дынрыжьуан, ахәыҷы дрыцҳашьон, гәаҟ, чымазаҩ. Абас иаҳхааган. Нас урҭ хар рымам, 10 рҟынӡа ицеит, егьит аибашьра ашьҭахьгьы аҵара рҵеит, каамеҭӡак рзымҵазаргьы, нас, хәыҷ-мыҷқәак рҵеит, егьит хар рымам, ашкол иалгеит уи ашьҭахьгьы. Нелигьы саҳәшьагьы аус луан, сашьагьы аус иуан, егьиуан, хар рымаӡам. Ус ҳаагәышьан аибашьра, абри аибашьра анҵоз саб иашьа аӡәы, ԥшьҩык ыҟан, дааит аӡәы. Инапы абра мшә ааӡалнахан, ахәшә рзымӡырит, нас, аилгара уамак бжьамызт, аха доурышьҭит аԥсра даналага. Ахәшә ҟарҵон, аха иаразнак ибзиартәыргьы дыргар ҳәа ишәо, егьиуа ус, ус ишәо, мызкы ауп, мызкы ашьҭахь аибашьра еилгеит. Убри даҳзаанхеит. Уи аимара асовхоз аус иуан, егьи ус иуан, кыр илшо дыҟагәышьан, уи нас иҳабаргәыз, уи уаанӡагь ҳармышьҭӡеит. Убри Нестор иԥсаҭа сакәыхшоуп. Ҩнаҭала урҭ ҳара ҳзыруаз, схәыҷқәа еибацәа, сеибацәа абра иҟоуп, баба, шәааи, абар шәрыцхрааи ҳәа, аҷкәынцәа ииасуан, иибоз иутәык ыҟазар, ашьыжь дааин агәашә аҟынтә иҭон. Баба, бхәыҷқәа акыр рҭахума, бмаха акыр ҭалама иаха? Абас иҿыҭны убыс ҳныҟәигеит. Уаха шәаанӡа сырзыцәаӡом, санзмыцәалак, шьыри убри еимаратәи, мызктәи, мышктәи аԥсҭазаара абыржәы избан, нас сыԥсуанда исыбаргәуи ҳәа, убыс сгәы ишаанагаз зегь шәымԥсааит, схәыҷқәа аԥхьарыҩуан. Избанда убыс ахаараҵәа. Баб еизон, Алиоша Џьон уҳәа, нас, мдыруеи, Алиоша Ҷыҷыкәа, убырҭ аҵара бзиа ирбон, аҷкәынцәа аҵара рҵон рҩыџьагьы, егьа ишьцәан, егьа иҩызцәан. Иаауан, ихәхәа-хәхәаӡа уа рхчықәҵарҭақәа ыҟан, убра иқәиан, ашәҟәы иаԥхьон рҩыџьагьы. Иҟан ацҳа ԥхашьаны ҳнеиӡом, ианцалак аттаҳәа ҳнеигәышьон ҳаӡҭалара. Даара аԥсҭазаара бзиа ҳаман усҟан. Убри ҳара ҳашҭаҟны мышктәи аԥсҭазаара иҟаз абыржәы шьыри знык мышкы избанда, нас сыԥсуанда ҳәа сгәы иаанагон, убыс иҟан аԥсҭазаара. Аӡәи-аӡәи ргәыбылра ыҟан. Хыҭӡрак ашҭа ҳҭанхон, уахык џьара акрырфон, адырҩауха џьара акрырфон. Убыс иҟан, уажәтәи агәыбылреи усҟантәи ибзеидкылом. Уажәы аҿар нас срыкәыхшәааит, дара ртәала ицоит, аха, мбо, хәыҷык иазааҭгыларгьы ауқәар иауеит, аха иазгылақәоу ыҟоуп, аҵара змоу ыҟами, абзиақәа ыҟами, уи ами, урҭ рами ҳаимакны ҳазку, ҳаԥсы злаҭоу. Ус акәын ишыҟаз, Очамчыра ианцоз аҳабла зегьы еибадыруан. Уаха уардынк дырхион. Аҳа, нас аҳәсақәа аибацәа ыҟан, еибамызгьы акрыфара зегьы рҭахымзи. Нас аӡәы илҭо аԥшҭәы итәума, акәтыҭ итәрымоума, егьи рымоума, убырҭ зегьы еизганы амҩа иқәлон. Саргьы знык срыццахьан. Аҳауа хашәаанӡа ҿаҳәа уардынла ҳцон, атрассаҿ ҳаннеилак, уа инаԥшьык дынхон рыцҳа Чагә ҳәа. Убри иҟын аказарма изгылан, убра ҳаиԥхьон зегьы. Саргьы убра сақәшәеит, уахык сыҟан. Ишо ианалагалак, нас абазар ахь ицон. Нас аринакатә инеигәышьон, ирҭиуан, ирҭахыз аархәон, руардынгьы арахь аҩныҟа игьежьуан, даргьы арахь иацгьежьгәышьон. Шьапыла акәын амҩа, мамзар Ҷлоу аимарынӡа шьапыла. Ашьжьымҭан смамида Очамчыра дрыман, Очамчырантәи ашьыжь сшааиуаз аринак аҟны снеит, абамба рҭиуа збеит, иабазбеи. Сахьааиз санду иласҳәоит. Ари абамба лаҳарда иламгози, Мықә дааны иҟалҵон, аимара азин ыҟаӡамызт, уахь ҵасым ҳәа иҭаргалаӡом. Баалароуп уажәыҵәҟьа, лҳәеит, бара шьҭа сабацо, шьыбжьышьҭахь ҟалахьеит, сҳәеит. Баала, баала, быкәыхшәааит, нас уаха ақәшәа аҟны ҳаангылап, лҳәеит. Ҳцеит. Ҳаннеи абазар ашә аадыркаанӡа ҳанеит. Очамчыра еимарагьы бжьоуп ду. Ҳаннеи абамба алхәеит. Ушьҭа ашьшьыҳәа ҳцалап, лҳәеит. Хаҵам, ԥҳәысын, аҳәԥҳа. Ҳашнеиуаз, Мықә ҳнеихьан, Абза мыскьын ҳәа дыҟан, рыцҳа, анкьа дара дрымазаарын убра аимара. Дылбеит, диди, мыскьын, сукәыхшәааит, уабацо, лҳәан. Ҷлоуҟа сцоит, егьиуеит, егьи. Ааи, ибзиами, лҳәоит, арахь абамба лхы иқәгылоуп, жәа-кьылак, арахь агаз ведрагь лкуп. Ҳаргьы акака ҳгәышьоуп, изакәқәоу сеидру, мафатәума, жәтәума, асумкақәа ҳкуп. Апҟаҩҳәа ҳҿынаҳхан, ари Абза мыскьын диацәажәо, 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 Ҷлоу аус ҳәа. Ааи, Наташа, иҳәеит, даарагь бсацәажәоит, аха ушьҭа ара сымҩахымҵыр ауам, иҳәеит. Уца, ухаҵкы сцааит, уца. Иведрагьы ааимылхгәышьан, ҭаацәа еилатәаны ишьҭалаанӡа ҳнеит. Убыс иҟан аԥсҭазаара, даара ицәгьан, афатә азын ажәлар даара игәаҟит, аҵәа иаҳа ижәны ирфон. Аҳәынсаг ажәла илаганы ианырга, изакәи бара, мама, ари ирлагаз, быбжьы бмырган, ирҭаху рлагап, бус салоума, лҳәан, қьышә дҭасит. Убыс иҟан, убриаҟара амлакра рхыргеит, убриаҟара рынара рхыргеит, аха все равно амла дакны аӡәгьы дырмшьит, аӡи-аӡи еицхыраауан, аӡи-аӡи еицхыраауан. Ҭуциа, бхәыҷқәа иртәаԥҵәо акыр бымоума, уаха иҟои ҳәа иҵаауан агәылацәа, рыбжьы лықәдыргон. Сандуи сабдуи сырхаануп, сара уаҳа аҭахымкәа, сабду даныԥсызгьы санду иҵегьы арахь дааскьеит, сабду иаҳа аԥхьа дыԥсит, рыцҳа. Уажәы дындәылҵын, џьара ҳа ҳахь дымнеиуаз, уажәы-уажә санду рыцҳа хьаас сыԥшуа, абра 100 метракгьы ҳабжьаӡамызт, аӡы ҳабжьан акәымзар. Днеиуан, ишәагу, ишәыбзоу, ишәҭаху, мама даныҟамыз ҳара даҳхылаԥшгәышьон, егьиуан. Уажәгьы сааҭк аҟара димбар, уаа, Ҭакәажә ҳәа дықәгылан ҿиҭуан. Уара иҟалеи, иуҭаху, иуҭахым лҳәоит. Быҟоума уахь, быҟоума, ахәыҷқәа бырхылаԥш, егьи иҳәахон. Аи, ари изҿиҭыз уажә џьара амла закым акы ыҟоуп. Дырҟьан даауан аминуҭк санду аԥырԥита. Ԥырԥита рыцҳа. Сабдугьы убыс акәын, кыр рылшон са санырхаанхаз. Уи шәаб иганахь? Аиеи, саб иганахь. Сан рыцҳа, лани лаби ԥсхьан. Сабду рыцҳа, нас усҟан аԥсуара акәымзи иҟаз, аԥсуа маҭәала деилаҳәан, аҩны даныҟазгьы аԥсуа маҭәа ишәын, абри ибардӷәӷәала еиқәақәа рышәырҵо закәи абарҭ ҳәа, уамашәа ибон аурыс еиқәақәа аныршәырҵолак. Иҷкәынцәагьы аԥсуа маҭәақәа ршәырҵар иҭахын, аха уи иҷкәын амни агәыбжьанытә гранытәҵара далгахьан, Тҟәарчал аус иуан, уи аурыс маҭәала деилаҳәан. Агьигьы уа амагазин ыҟан еимара. Усҟан еимара даара ихаан, даара ибзиан. Амагазин аҟны аус иуан, уигьы аурыс еиқәа ишәын. Сара схааны аҭацацәагьы аранӡа рмаӷра ыҟазар акәын, рыхәда ҭыхымзар акәын, акасы рхаршәзар акәын, аиҳабацәа рҟын рышьҭахьра ирхан идәылҵыр ҟалаӡомызт, ашәаҿ ианнеилак, варала идәылҵны ицон, уи даара церемониақәа ӷәӷәан, аха уи зегьы иабаҟоу? Ара ҳанхаӡомызт ҳара, иҵегь ҵаҟа, наҟ абнарахь акәын ҳахьыҟаз, аха амҩақәа рҭаххо аналага абрахь ҳхалеит. Ицәгьан усҟангьы, аха арҭ рҽанеибырҭа аӡӷабцәа ачаи аҟны аус руит. Аҷкәын, ари са сыԥшәмагьы ара бригадирс аус иуа, егьиуа, егьырҭ рыцҳа убри аҷкәын аиҵбы аҵара далган даарц мчыбжьык шагыз аибашьра ҟалан уахь дагеит. Реиҳабгьы добровольно ҳәа иҟамзи, сабхәынцәа. Уигьы добровольно ҳәа дыҟан. Далгарц Мчыбжьык убригьы шәикыз ар аибашьра ихьӡан, уахь дагеит, уахь иҭахеит, уаҳа арахь изымгьежьит. Сара ахәыҷқәа збон аҩны сахылаԥшгәышьон, егьиуан, санаалозгьы аан, дара аангылан, са санаарышьҭуазгьы, ачаи ҿымхуази, сара сылхуп ҳалчеиҭра ҳәа абыржәы иахьӡ кашәаӡом. Урҭ Стахановкацәан, уара Москва дрышьҭуа, днадрышьҭуа, егьиуа аиҵбы, аиҳаб уиаҟарақәа аҩны дагон рыцҳа. Абранӡа дыҟан, лашьцәа еибацәаны, нхалара деиҳабын, ахчныза дықәгылан, аҟәардә дықәгылан акәын абыс зхылоз. Убриаҟара рхыргеит. Аха аҭацацәа бзиақәагь роут, егьит. Ақыҭақәа ӷархеит зынӡа, ауаа ыҟаӡам. Иабацеи уҳәар, аҿарацәа агород ахь ицеит рҳәеит, аха бара аҿарацәа усҟангьы агород ахьгьы ыҟан аҵарақәа, егьырҭ ан сара саб иашьа Қарҭ ауп аҵара дахьалгаз, егьи дахьалгаз анахь ауп арахь, усҟангьы ицақәон, аха усҟан ауаа ыҟан ҽакала. Игәаҟзаргьы, иныназаргьы хар рымамшәа ишьақәгылан, аха абыржәтәи ҳаибашьра аҟны даара иӷархеит, даара. Абра дсыман сара еицала. Абарҭ дара ааӡеит Қәҭараа, аха сара аицала ҳәа дсыман, нас ҳаицалацәамзи, лабхәа диааӡеит сыԥшәма. Абри даныҟаз, саннеилак, ҳтәаны ҳцәажәон. Абыржә ааигәа дыԥсит рыцҳа, ҩышықәса, ҩышықәса ицқьеит уа. Абра лара аҟәардә лыман, убра сналывалыртәон, снапы лыршьшьуан. Егьиуан уажә сандәықәлалак, лара лыԥсы иаматәоуп. Сандәықәлалак саргьы ус ҟасҵалон уи ду. Лара ас ҟалҵо, ас маӡала-маӡала, снапы аакны аҟыԥҳәа снапы дагәыӡуан, ус ҳаибабон. Ҳазхара лара лыгәҭыха са исалҳәон, са сыгәҭыха лара иласҳәон, ҳхәыҷқәагьы ус еибаҳарбеит. Аиҳабы еибаирбароуп. Аиҳабацәа аурысшәалагьы ацәажәара мыжда ҳамоуп, уигьы карыжьуам, аха ҳабацари шьҭа? Аԥсуара бзиоуп, нан. Аԥсуара каумыжьроуп. Икаужьыр, аурысшәа рҳәоит зегьы, аха аурысшәагь ҳәа, аха аԥсуагь ҟаҵа. Ицәгьаӡам иуҭаххар. Иԥшӡоуп. Уажә иахьа сас данааи, уажәшьҭа зегьы икаҳажьуеит, сара агәха исылшаӡом, сшыббо сыҟоуп, ари сҭаца лхәыҷқәа каԥсаны, лмоҭацәа каԥсаны даан абра дсыдтәалоуп. Сара сыԥшәма дыԥсаанӡа ҳара ҳаихон, Ҳасан хәыԥҳа дыҟан усҟан. Дыжәхьан, аха дсыман уи. Уи дсыманаҵы, хар сымамызт, арҭгьы аригьы лхы дақәиҭызт, иаауан, исыцхраауан, аха иаҳа аҽакала ҳа. Аҳа, уи даныԥсы схала уахыкгьы сзаанымгылеит. Лхәыҷқәа нкаԥсаны дааин абра дсыдтәалан, абар хәба-фба шықәса ҵит. Иаауеит, дырбоит, дангәхьааргалак иаауеит. Сара абра сыԥсыроуп, нан, сҳәеит. Аибашьра ашьҭахь амала абри ҳара ҳанхара каԥсеит иӷәӷәаны. Ари усҟан иҳалшартә ҳаҟан сабхәында сара анышәахә. Абри зегьы еицрыхәхәа иҟазҵаз сабхәында иоуп. Сара ҳарагьы ак ҳамамкәа ҳаҟаӡамызт, ҳаҩнгьы арагьы бзианы иҟан ҵаҟагьы, аха. Аԥсуа џьынџь пату ақәуп, иԥсгьы пату иқәзароуп, нан. Аԥсуа абыржәы абри ҳнықәҵны ҳцар, абра шықәсык ҩышықәса рыла еималоуп. Ауаа ахыҵра, нан, ахыҵрагь шыҟалаз уи ауп. Рҿарацәа дара аныҟаз агород ахь ицеит. Аҵарақәа рҵеит, аҩны ауаҭахқәа роуит, рыхшара ҟалеит, рыԥшара уа иашьцылеит. Арҭ ианажә иԥсит. Ушьҭа анҭ хҵәаны арахь изымаар. Арҭ рыҩны қьафҭамхар ишԥаҟало? Ргәы зыбылуеит зегьы, аӡәгьы ицәымыӷӡам ақыҭа зегьы, дара ртәала иацхраақәар рҭахуп, аха уцо-уаауалагь зыҟалаӡом. Ицәгьоуп, уцо-уаауа, иҟалозар ари сҭаца лхәыҷқәа дрылкәыкәаан арахь даазгозма сара? Сыҷкәынгьы арахь даанагеит. Убри сандуи сабдуи исдырбаз ауп убри аныҳәарагь. Санду рыцҳа лыҷкәынцәа ашкәакәа каршәны дықәгылан акәын гәаҟ дышныҳәоз. Убри шкәакәак асыршәуам, аха сныҳәоит схәыҷқәа. Адунеи иқәу аԥсуара. Аԥсуаа ахьыҟазаалакгьы имԥсаат. Рџьынџь ҟалаат, рҵил ҟалаат, рԥашә ҟалаат, дара рзакәангьы мыӡаат, анцәа суҳәоит. Аԥсуа жәлар иахьыҟоу зегь рҿар анцәа шәиныҳәаат, нан, анцәа ҳазшаз илыԥха анцәа ишәиҭаат ҳәа абас сҳәоит. Избанда, сара схәыҷы анцәа диныҳәаат ҳәа уҳәар ус ихәарҭаӡам, иаҵанакӡом. Ажәытәтәи агәыбылра ҟало, ажәытә еибабашьа ҟало, аҿиарагь ажәытә бжьҩаҩ рааӡон, аха егьрыхьӡомызт. Ажәытә уаа рымҳәо, ҵәҩан заҵәык ала аан дузыҟаҵаӡом ҳәа, уеидгылароуп. Сара ушьҭа, нан, иахьа уаҵәы иԥсыша соуп, аха сара сышьҭахь амра ԥхаат Аԥсынрагьы аԥсуа жәлар ахьыҟоу зехьынџьара. Аҿиара анцәа ириҭаат, агәабзиара анцәа ириҭаат, агәеибабалара рыбжьараат, Ҳара ҳаԥсуара дмырӡыртә еиԥш аамҭа Анцәа ириҭааит, Анцәа суҳәоит. Анцәа удгьыл ҳақәуртәеит. Уара удгьыл ауп аԥсуа дзықәтәоу, убри ҳанықәуртәо иахьыҟазаалакгьы уаҳзырхылаԥш сҳәоит, Анцәа иҳәаат убри, Анцәа суҳәоит. Ишырҳәо еиԥш, аиҳаб дызмоу анцәа димоуп. Акыр шықәса иҳагымхааит ҳбыргцәа. Ҳара ҳхаан. Галина Џьапуаԥҳа лыблала.